это дружба. Красотка. Красотка. Я вся красотка, бабу. Ой, вай, камера расхотр. Аньо. Вот, без Азия парка келдек. Без истеп шубуру ботырмыз. Ано Ақжол. Ано Алифер. Бәрі ана табағы не? Красиха, ана есі. Алим. Серек. Балжан. Мен истеп жүреміз. А, там наши люди. Қақта? Кино қараватыр, короче. Көрінбейді. Мен камерадан. Осы камера көрсе, құтырып кетеді жүрін қалар. Вот это да! Неужели? Выбей. Біз қазір енді ана жаққа жайғасып отырып жатырмыз. 27 оқушыдай шықты. Вот. Привет. Вас қазіретін адам таппады мен. Біз қазір уже пицца, бургер бәрін жеп алдық. Қазір енді біз молға барып, киноға кіргенде жейтін нәрселерді аламыз. Кеттік. Let's go. Вот, біз айфон қарап жүрміз, сұлпаққа кіріп. Технодом. Ойбай, сұлпақ. Технодом, простите. Мінекі, планшеттер бар. 129 мың Huawei. Міне, гриль де ма, не дейді, не де? Крылья. А мне наушник и все такое. Мы такие без истепс молодым шинде тюрмез. Достар, пивси чай алайма, кола алайма или пивси алайма. Комментарий уже скидывайте. Комментарий уже скидывайте. Видео лайк қойыңыздар. Лайк қойыңыздар. Және подписаться етіп, колокольчик дейма. Сон бас кетіңіздер. Мен де бас қоямын ғой. Молодец, молодец. Сонымен барлығы өздерін бас әріптеріне зат алып, бәрі жүгіріп жатыр, мен айтқаннан кейін. Так, бәрі молодцы, заданияны орындап жатыр, челлендж ойнап жатыр. Ақжол, Маржан, Макси чай. Тағы бірден алу керек. Так. Қуа ма? Ролтон? Ақжол сені алдың? Ролтон алдың көп тұр енді. Кипиток болса алдың? Кинотеатрда отыр ролтон жейміз бір. Мен бүгін Ақжол дегенге, бас әріпіне А дегенге мен айты алдым. Акте отыр, 300 теңге алдың. Тегін реклама кетті. Реклама? Реклама. Достап сөйлеме? Мандай. Менің атым Асия, и оған мен Актифрут деген шоколад табамын. Болды. 265. Че там? Алыңдар. Жеңілдік. Реклама. Рекламасын. Тегін реклама. Тегін реклама.
жабайы. Эй! Ана, достар! Сникерс адам төрте ол, өзімден. Ой, you guys. You guys. Active food. Ешкім ешқашан амайтын шоколадты алған мен өмірде. Атыңыз Дилназ. Дико. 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 А, еще бар. Дейс. Дейс, Дейс. Молодцы. Давай. Мама Маржан, нас чай. Бискрем. Бискрем. Диндер, диндер. Бискрем. Подарка. Диндер, диндер. Вау. Миндерімді жек қойдым. Өте күшті заттар алған достар, комментария жаз кетті. Мен бақсы чай алдым, батам бұпап-бұп. Батам на екеуіне не, биндер алып бердім. Не деген герой, героиня. Маған ше? Сам батам алып бердім. Ясмина. Бірақ Жасминге алдым. Ясмина, біз қай салдым? Айко сені алдым. Мен аға Альбени алдым. Аға Альбени. Мен дәмс алдым мен еші. Молодцы. Сені алдым. Аға. Первый зал. Біз ұжы кеттік кинотеатрға. Let's go. Бізге сәтлік келіңіздер. Біз келдік. Не ұжы. Не ұжы. Вот это да. Страшилкаға келдік. Ясмина, билет. Страшилкаға келдік. Асылжан, страшилка. Сонымен біз ең бірінші үстіңгі қатарына шығып алдық. Все. Привет. Заканчивается 2022. Тренер бірлі жоқыз, қоқыз шықыма, бірақ. Ема, страшылқа болайын деп тұр. Бірінші класспен қорқыз киноға кеттіңіз. Вообще негізі класспен бірінші киноға деп тұрмыз. Жетінші чемпион побеждает только он! И соңғы тапсырма. Бәріміз бірге бит отырамыз. И қолымыз көрсетеміз. Бір әлекке жүз шапаластеміз. Жоқ, бір. Енді қолымыз бит қоямыз. Қолымызға басымызды қоямыз. Бол, осылай екі сағат ептайықшы. Сидейші. Мен не жүрміз? Жәй, осылай. Жәй, ойнап айтам. Тұрамызда шапалақтайық. Жәресіңдер достар. Check the mic and make sure it sound right, boys.